Piano stört der Gestank meiner Achse, denn ich hab die ganze Nacht nur getanzt. Das Chick guckt mich an, sie will weg und das pronto. Ich stink wie ein Affe, seh aus wie ein Mongo. Nach dieser Nacht ist das Konto auf Null, ja, sie hat mich abgezogen, ja, ich war viel zu voll. Immer das gleiche, ich dank für die Bitches. Was kann ich dafür, sie wissen, wer rich ist. Entspann dich mal, Baby, ich geh ja schon duschen. Und wenn du auch willst, Babe, dann kannst du auch duschen. Sie dreht sich nur weg, ja, sie weiß, dass ich stinke. Mein Duschgel ist leer, man, sie weiß, wie ich rieche. Geld hat kein Wert, wenn du stinkst, ja, vertrau mir. Ja, Geld hat kein Wert, wenn du stinkst, ja, vertrau mir. Vermisse die Zeiten, vermisse die Zeiten, wo alles egal war, egal wie du rochst. Paar nutzen Parfüm, andere benutzen Früchtücher, andere Deo. Doch keiner fühlt das, was ich fühle mit meinem Duschschaum. Nein, mir doch egal, ja. Ich dusch nur mit Pillow. Der Cocktail nicht reiche, dann hol ich mir Tasty und an. Der braucht Flasche Pillow, doch kaufe im Laden Vanilla K-Pop. Wenn du nicht checkst, ja, dann bist du der Erste, der kriegt. Du checkst auf Repeat. Ja, ich dusch nur mit Pillow. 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 Jeden Tag frisch, ja, versuch's mal mit Pillow. Ich geh jetzt zu Rossmann und kauf mir paar Kilos. Die Bitches, die rasten, sie riechen Vanillo. Papalapap, was ist dein Head and Shoulders? Die Bibi und ich, ja, wir machen das Mula. Ja, jetzt mag sie meinen Körper, sie mag mich doll. Ich sag zu ihr, Baby, du sollst Bilo. Und ey, du stinkst tierisch nach Bier. Wie kann das nur passieren? Geh duschen, mach dich mal fit, ey, ich hab was für dich, nimm mal mein Bilo mit. Vermisse die Zeiten, vermisse die Zeiten, wo alles egal war, egal wie du rochst. Paar nutzen Parfüm, andere benutzen Früchtücher, andere Deo. Doch keiner fühlt das, was ich fühle mit meinem Duschschaum. Nein, mir doch egal, ja. Ich dusch nur mit Pillow. Der Cocktail nicht reicht, ja, dann hol ich mir Tasty und an. Der braucht Flasche Pillow, doch kaufe im Laden Vanilla K-Pop. Wenn du nicht checkst, ja, dann bist du der Erste, der kriegt. Du scheißt auf Repeat. Ja, ich dusch nur mit Pillow. Oh mein Gott, Junge! Yeah! Wetten ist unser Sport. Ihre auch? Interwetten.com. So wie Nike-Fabrikant, meine Jungs bringen Coolness wie Eislieferant. Deine Jungs sind ne Faust, so wie Raiffeisenbank. Alhamdulillah, haben Money auf Konto und dribbeln im Game, so wie Xavi Alonso. Tragen Bad voll, Bro, die Seiten auf Null und ich danke, mein Gott, ich bin heil und gesund. Immer das Gleiche, ich tank für den Zehner. Wagen ist alt und zerstört wie Favelas. Papa fährt Reggie, der junge Unternehmer. Er bleibt auf dem Boden mit Mercedes C-Class. Ey, geht zum Fitness, wir kreuz wie ein Baummann. Mein Band, meine Jungs, alles 90er Baujahr. Und Geld hat keinen Wert, wenn du Freunde zu Haus hast. Ja, Geld hat keinen Wert, wenn du Freunde zu Haus hast. Vermisse die Zeiten. Vermisse die Zeiten, wo alle noch jung waren und kauf keinen Plan. Heute haben ein paar Cash und die anderen Brüder kassieren sozial. Doch keiner gewöhnt sich einen schnüsseligen Lebensstil an. Nein, mir doch egal. Ja, ich lebe wie ein Pilot. Geld auf viel Speisen aus Weed oder Seehaft und Wellen. Mach am Tag keine Melo, doch erst bei meinem Bro lieber Kebab vom Grill. Leute, sie schreiben meinen Namen, ich bleibe gechillt. Scheiß auf dein Film. Ja, ich lebe wie ein Pilot. Ja, ich lebe wie ein Billo. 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 Ja, ich
ich leb wie ein Billo. Jeden Tag, Bruder, mein Tank ist auf Zero. Ey, mach keine Filme wie Robert De Niro. Und du bist kein Gangster mit deinem Sombrero. Papalapap, lass die Neider doch reden. Ich geh meinen Weg und muss keinem begegnen. Die Scheine am Regnen, die Investition sind 5000 Euro für meine Kaution. Ey, keiner ist gierig von hier. Rauchen Shisha bei mir. Ein Schlauchbruder, wir sind zu viert. Und glaub mir mal, keiner ist emanzipiert. Vermisse die Zeiten, wo alle noch irgendwann im Kopf keinen Plan. Heute haben ein paar Cash und die anderen Brüder kassieren sozial. Doch keiner gewöhnt sich einen schnüsseligen Lebensstil an. Nein, mir doch egal. Ja, ich leb wie ein Pilot. Geld auf viel Speisen aus Weed oder Seehaft und Willen. Mach am Tag keine Müll, doch erst bei meinem Bro lieber Kebab vom Grill. Leute, sie schreiben meinen Namen, ich bleibe gechillt. Scheiß auf dein Film, ja, ich leb wie ein Pilot. Geld auf viel Speisen aus Weed oder Seehaft und Willen. Mach am Tag eine Mille, doch erst bei meinem Bro lieber Kebab vom Grill. Leute, sie schreiben meinen Namen, ich bleibe gechillt. Scheiß auf dein Film, ja, ich leb wie ein Pilot. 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 Ich seh das Ganze von hier oben. Was mach ich mit den 2 Millionen? Ich habe alles schon gesehen, ja, und verstehe das System, ja. Ich hab keinen Respekt mehr. Eure Klicks sind ein Dreck wert, ja. Ich hab keinen Respekt mehr. Eure Klicks sind ein Dreck wert, ja. Influencer-Marketing, das ist YouTube Germany. Shit, ihr müsst nur Bibi heißen und das dumme Girlie spielen. Was für Dreirad, Digga, die mal hatten Rad ab. Warum reden Vlogger, die niemand gefragt hat? Und dann dieser Mirko Rosi Kloppi hat einen Doppelgänger. In seinen Videos kommt er rüber wie ein fucking Mottenfänger. Hier kriegt jeder sein Fett weg, außer Mr. Trashback. Ich hoffe für dich, du bist nicht so labil. Nimm es mal sportlich wie Sophia Thiel. Sarah Nova, komm, ich schenk dir ein Buch. Wäre ich du, hätte ich Playboy versucht. Früher dachte ich mir bei Dagi B, attraktiv, doch schafft das Sabini. Ich muss nicht imitieren wie Denaji, denn Miguel Pablo ist mein Mini-Me. I'm sorry, du kommst mit Baba-Wagen, Apo-Red. Ich komm mit Abschleppwagen, Lappen weg. Ich seh das Ganze von hier oben. Was mach ich mit den 2 Millionen? Ich habe alles schon gesehen, ja, und verstehe das System, ja. Ich hab keinen Respekt mehr. Eure Klicks sind ein Dreck wert, ja. Ich hab keinen Respekt mehr. Eure Klicks sind ein Dreck wert, ja. Ekelhaft, what the fuck, Tanzverbot, das dicke Baby. Hat jetzt ein Plastikarsch wie Shirin David. Montana Black macht auf Drogenbaron. Lange Nase wie Marcel Scorpion. Das ist mehr Autotune als schon, ja. Nur noch Advertisement wie ein Konzert, ja. Tanzi macht die Moves wie Ivana Santa Cruz. Unge dreht auf Undercover, reactet dann dazu. Ich hab Termine, kein Bock auf die Schmock. Und Pamela Reif und Kalender geblockt. Dreh ein paar Runden mit Bella im Blog. Vor ein paar Stunden noch Kelly geblockt. In der UFO-Wege, in der UFO-Wege, in der UFO-Wege, in der UFO-Wege. Ich seh das Ganze von hier oben. Was mach ich mit den 2 Millionen? Ich habe alles schon gesehen, ja, und verstehe das System, ja. Ich hab keinen Respekt mehr. Eure Klicks sind ein Dreck wert, ja. Ich hab keinen Respekt mehr. Eure Klicks sind ein Dreck wert, ja. Ich mache die Hits so wie Cool in the Gang. Heider hated aus Prinzip, Klängern disst meine Fans. Jeder klaut den Content so wie Julian Band.
Copy and Paste und du kommst in die Tränen. Sie werden gehypt, ich nehm sie nie ernst. Erlege den Affen, bevor dich vermehrt. Feature der Queen, Unique in ein Clip. Was bleibt davon hängen, ihr nur deine Tits? Parlament wird an dein Kopf und dein Loch, Mann. Seh alles doppelt, doch kein deiner Blogs an. Ohne Klicks sind wir nix, komm mal runter von dem YouTuber. Denkt ihr wirklich, ihr seid Superstar? Denkt wirklich, ihr seid Superstar? Ich seh das Ganze von hier oben. Was mach ich mit den 2 Millionen? Ich habe alles schon gesehen, ja, und verstehe das System, ja. Ich hab keinen Respekt mehr. Eure Klicks sind ein Dreck wert. Ja, ich hab keinen Respekt mehr. Eure Klicks sind ein Dreck wert. Ja. I think you can never actually forget your roots, where you come from. The challenge will be how to not turn our shoulders to those who helped us in the beginning. And that's not just our user base. It's the people who joined us in the beginning when no one knew about us, when we didn't have a product. Those are also super important for us, because without them, we wouldn't have built anything. This is the story of a new generation company with an attitude that says, we're going to change the world, we're going to be different. It was provocative, it was in your face, and people like that, saying, hey, there's a new kid in town, and he's not going to play by the rules. That's an interesting story. Okay, so let us take this from the beginning. OnePlus was founded in December 2013 by Pete and Carl. Hi everyone. Hey guys. Starting a new smartphone company might not seem like the most innovative idea. We needed a new smartphone like we need a hole in the head. But they both felt the industry was missing something. We just saw that there weren't a lot of good products on the market. 就我们一开始是我们跟用户一起来打造一个品牌。 No one has ever communicated to ask the user, hey, what do you want? So on December 17th, Pete posted his first thread on the forum, inviting everyone to help them build the perfect smartphone. It quickly attracted the attention of tech enthusiasts, and within days the forum had turned into a community. The forums were actually the very first forums I ever signed up for. I actually heard about the phone from my friends who were talking about tech. So I went online, the phone wasn't out yet. In his post, Pete asked the community to voice their opinion on hardware and software options, which kind of got us into like a fever. I became so involved with the phone, but I was also becoming involved with the user community. And this is what, it made me stay, because I met friends, because the community was such a great community. With a promise to never settle, OnePlus quickly attracted more people to join the forum. So Pete and Carl got their team together and went to work. We actually didn't know what would happen when we started OnePlus. We just knew that all the Android smartphones on the market weren't made well enough. At the beginning, it was a bit basic, everything that we were doing. We didn't have an actual budget. We just had, like 3 or 4 people with 3 or 4 brains to use, and that's essentially what we did. And when you tried to hire people, it was also very hard because it was something that no one had heard about before, so it's understandable. Why would they want to join this unheard of thing before in Shenzhen? Even though there were some initial challenges, the announcement of OnePlus generated a massive hype. Early adopters gathered on the forum, creating the foundation for the community. We were very excited back then. We were doing all kinds of little conspiracy stuff.
Thanks to the dedicated fans, the community around OnePlus kept growing through word of mouth. When the OnePlus One launched, the community had reached tens of thousands. I stayed up till 3 in the morning to watch the launch. It was very, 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 very exciting. A startup called OnePlus launched a low-cost phone today called the OnePlus One. The specs were released. It was amazing. It was fast, great camera, unlock, good memory. I was bringing it to work and everyone was looking at it. What's this phone? And oh, it's so great. The first time holding the OnePlus One was completely different to the smartphones I'd had before. It felt really good. The hype was kind of like out of this world. It was something absolutely crazy. When we launched the product, we got 3,000 requests per second to our website, and it went down immediately. I don't know what we've done, but we've done something pretty significant. We kept releasing invites, and every single month we were selling more than the previous month. I think for other companies, like you start selling the first, let's say, month and a half, you sell a lot of phones, then it kind of like dies out. But for us, it was like, well, you know, we release more invites and people buy more phones. I remember talking to Pete about what our goals should be, and we said if we can sell 30,000 phones in our first year, then it means that there's enough people out there who agree with our ideas. But we ended up selling almost 1 million phones in our first year. So that's kind of how everything started. After the huge success with the first phone, they began preparing for the OnePlus 2. With loads of confidence in this super hype brand, what could possibly go wrong? Hype is a very effective way to break through clutter. But now that you've got my attention, what are you going to do with it? If you're not able to meet the expectation, then that same hype can backfire on you with the same level of intensity. So OnePlus started the journey to release their second phone, aiming to create their next flagship killer. But following up on the success of the OnePlus One wasn't going to be easy. To top the hype of their first phone and take the release of the OnePlus 2 to the next level, OnePlus had to take a new and unexplored approach, doing the world's first product launch in VR. So here it is, the OnePlus 2. Getting the VR production in place was just one part of launching the OnePlus 2. They were thinking globally. We're gonna be in Times Square. We're gonna have like one of the main billboards in Times Square. We're gonna be in 8 other cities around the world. The launch itself was a huge success. But as for all big parties, there comes a day after. I was super excited after everything that happened yesterday. And then I went home, started browsing like all the comments online. Then I also read on Reddit yesterday night, and that kind of put everything into more perspective. So I think whenever we feel confident, we should read Reddit. So the comments on Reddit are like 80 to 90% negative. And the comments on Reddit were a great indicator of how the OnePlus 2 was received by the fans. It didn't really turn out the way OnePlus wanted. When I first saw the OnePlus 2 and the specs, I was very disappointed. Hey Case, es ist 2018, was machen wir jetzt? Bruder, bevor wir den richtigen Shit droppen? Okay, bist du ready? Mashup, next level. Let's go, bro. Ich fress mich satt, ey, an den Dingen, die ich hab, an den Likes bei Instagram, ey,
An den Parship-Dates und all den Tinder-Sluts, ey. An dem Weed, an Designer-Schuhen und all den Schnaps, ey. Ich fress mich satt, ich mach's genau, genau so. Für die Gang, ja, ja. Genau, genau, ich mach's genau so. Traffic jam, man. I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, ayy, take it on me. Ayy, shout it craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, damn. Shout it caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, nah. Take me back, back, back. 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 Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh, nah, nah. Havana, ooh, nah, nah. I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby,
dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future. Look up in the sky and you will see me fly. I said, oh, my. No, I'm not afraid to die. Oh, my. Look up in the sky and you will see me fly. I said, my. No, I'm not afraid to die. No, I'm not afraid to die. Look up in the sky and you will see me fly. I said, oh, my. No, I'm not afraid to die. Die.
see the witch's law. If you see the witch's law. See your face with a smile. There is no need to cry, for a triumph is more than this. Will you still recall my name? In the month it all began, will you release me with a kiss? Ever tried to drive a wheel? If I have, I could have failed. Did I feel the consequence? Face my careless words, counting in my mind. I think so, I will let you go. I don't mind, I think so, I will let you go. I don't mind, I think so, I will let you go. I don't mind, I think so, I will let you go.